We learned uThixo wasidibanisa phansi kwalomnquba okokuba sizomdumisa. Bekungesikho ke ukuhlakanipha nokwazi kwethu, kodwa kungenxa yobabalo lukaThixo. Iyo lento ke silapha ngalemini sizodumisa. Ukube ke bengizoyinika isihloko lento ndizoyithetha, ngihloniphile itheme yakho Vice. Bengizothi God's protection in the midst of distressing circumstances. Kamandi ke izolo ndibe nethuba lokuzongena inkonzo yakusihlwa kunye nani. Ubrother Nyobole ke xa enza le yankonzo comforting the wounds, uye wacaphula pha kwincwadi kaHosea ku chapter 1, waphinde wayocaphula pha ku chapter 6. Yandenza ke lento ndathi ukuma ndijonge kwi-theme ka-presiding bishop ethi awakening the prophetic agents and agency, becoming an alternative community. Athi ke uSuphi yena xa esenza i-covenant service athi isango elivulekileyo netafile evulekileyo. Ukuze ke mhlawumbi lento ndinqwenela ukuyithetha iye kwelicala ndinqwena iye ngakhona. Ubrother Nyobole xa ethetha ngoHosea kunye noGoma, iye yandikhumbuza enye yencwadi engike ngazifunda ebhalwe nguBergman ethi In the House of God. Kule yancwadi ke tata uNyobole, umbhali wayo uncokola ngesiguli ebesimana singena njalo ehospital. Esisiguli njengoba simane singena njalo ehospital, mabejonga esisifo esiphethe esisiguli asipheli. Sithi noba sinyangiwe kuleli viki siphinde siphume esisiguli, siphinde sibuye futhi, bese ihospitali ifana nekhaya laso esisiguli. Ngoku yenza lento ke ndajonga le ndaba kaGoma kunye nalesi siguli. Esisiguli sigcine sesiqanjwa igama Goma pha ehospital. Yenza ke lento ndayijonga lento kaGoma, lithetha ukuthini eligama likaGoma, ngoba lo muntu ngokuqinisekileyo xa ujonga ifayili yakhe apha ehospital igama lakhe akunguye uGoma, kodwa ligama alifumana apha ehospital. Lo gqirha abenikwe yena okanye ebesinikwe yena esisiguli siye sametha eligama elithi Goma. Akulona igama lakho kwabo, igama alifumana apha ehospital. Ngoku lo gqirha njengoba lesisiguli esetha eligama Goma, i-abbreviation lena yento ethile ithi
get out of my emergency room. Ithi lento esisiguli esingugoma udikiwe ugqirha ilento simane sibuya siphindele. Yathi ke lento ebeyenziwa ngubrother Nyobole izolo ethetha ngogoma uyamchaza ugoma into yokokuba ubethi nobubekiwe nguHoseya kule ndawo atsibe ugoma abuyele endaweni yakhe ngoba kwaleli igama elithi goma xa ulise eBhayibhilini lithi complete lisho ukuthi opheleleyo okupheleleyo ngamafushane lo goma akusona nje isiguli kodwa sisiguli esipheleleyo. Ithi lento esisiguli esilapha kuye simenze waba yisiguli esi-full time esipheleleyo apha ekuguleni. Kodwa ngentetho kabrother Nyobole uthi lesi siguli noba sinalesi sifo esingapheliyo seside sagxothwa nakwi-emergency room kodwa ukhona umuntu ukhona ugqirha othunywa nguThixo kuso ugqirha onguHoseya. Ndathi ke mandimamele nale theme abehamba ngayo izolo comforting the wounds. Ndathi ke uHoseya uthunywa kugoma ukuba ayocomforta i-wounds zikagoma. Kodwa into engiyithandayo akathi uThixo kuHoseya lesi sigula naso uzosiphelisa kodwa uthi lesi sigula naso ugoma uzosicomforta. Ithi ke lento kimi silapha singabantu abatsha silapha silehamento yasemakhaza nathi siyazi associate nogoma ngoba izinto esidlule kuzo izinto esiphakathi kwazo zisenze sanikwa igama goma. Uyichazile kakuhle ubrother Nyobole lento kagoma kodwa ke namhlanje ngifuna ngoba sesiyazazi into yokokuba singabogoma simuve ke ngoku ngoba sesidiagnoziwe senza ntoni ngoba sesiyasazi isifo esisiphetheyo. Pha eDurban kunendawo abayibiza ishelter. Ishelter ke lena indawo apho wonke umuntu othe wadibana ne-social worker yafumaniseka ingxaki yakhe kwabonakala into yokokuba udinga uncedo athatha iswe kuleya ndawo ukuze afumane the basic needs, i-accommodation, into yokunxiba nokudla kwesikhashana. Kodwa masijonga apha kule Ndumiso 90 ndithanda kuyijonga isihloko sakhona sithi ohlele sitheni osenyangweni azilalise emthunzini kaSomandla athi kuYehova lihlathi lam mbonelelo yami. Ndathi mandiyijonga le Ndumiso ngifuna ukuyiyamanisa nogoma ndakhe ndayijonga ngubani umbhali wale Ndumiso andayifumana okokuba ngubani umbhali wale Ndumiso. Ndase ndiyazenzela mina umbhali weNdumiso ndathi le Ndumiso ibhalwa ngugoma ngoba ugoma uhleli esitheni losenyangweni uzilalisa ethunzi
ngoba uGoma kwimeko yakhe abekuyo i-community besihambela kude. uGoma imeko bekuyo ifamily yakhe besisukile kuye. Ubeselilolo uGoma, ubevuma ingoma, ndandisiya nezihlwele kuyo indlu yakho, kodwa ngoku sendililolo. Ngoku ke uGoma ubhala le ndumiso. Iyo lento inganikwanga i-author yenzela into yokokuba wonke umuntu okule meko kaGoma athi wakufika kule ndumiso afake lakhe igama. Yathi ke lento nathi bantu abasha, nathi irhamente yasemakhaza sizonikwa ithuba lokuba sifake lethu igama. Athi mayahlanayo le ndumiso, athi wasinika isithunywa okokuba sisijonge kuthi endleleni sikuthwale ngezandla zaso. Yathi le nto mandithi kuni indlela esihambe kuyo okanye imeko esidlule kuzo zisenze saphelelwa lithemba, kodwa ngifuna ukuthi kuni ishelter lena sibekwa kuyo namhlanje awuzukuyifumana nakweliphi idolobha, awuzukuyifumana nakweyiphi location, kodwa uzoyifumana kuphela e-wilderness. Yintoni eyenza le shelter ibe se-wilderness, ingabikho endaweni okuzofikelela wonke umuntu. Ingxaki ukuba ithe yabasendaweni apho wonke umuntu ezofikelela kuyo, noSathane uzoba ne-opportunity ukufikelela kule shelter. Kodwa ngoku le shelter yenziwe wilderness, apho e-wilderness ekuya abantu abakhethiweyo kuphela. Apha eshelteni into engiyithandayo mabeqokelelwa aba bantu, akuqokelelwa iWesley Guild kuphela, akuqokelelwa amaKristu kuphela, kodwa kule shelter bakhona ababulali, kule shelter akhona namaphara, kule shelter bakhona nabonyawupe, kule shelter bakhona naboGoma. Yathi ke lento njengoba lolu hlobo lonke ludidiyelwa kule shelter, akunamuntu ozoyi-owna athi yishelter yamawisile, yishelter yeWesley Guild, kodwa yishelter yethu sonke. Ithini ke lento? Becoming an alternative community apha kule shelter. Ingxaki yethu singamaKristu sithi sakudibana okanye sakudityaniswa nendidi zabantu esingazi-understandiyo okanye nendidi zabantu esicinga into yokokuba azikho perfect, siqonda into yokokuba asifanelanga ukuhlala kuleyo shelter. Kodwa ngifuna ukuthi kuwe injongo ne-purpose yokuba uThixo asidibanise kwi-shelter yodwa, ufuna sibe yi-alternative community kuleya shelter. Nalapha enkonzweni bakhona oGoma abahamba nezifo ezingalaphekiyo. Nalapha enkonzweni akhona amaphara othi xa uwajonga anxibe kakuhle, kanti ngalo lonke eli xesha ubuphara usiphethe ngewashini. Ngifuna ukuthi kuwe noba zikhona ezo ntlobo zabantu
kodwa nabohosiya bakhona kule shelter. Ngifuna ukuthi kuwe ukuba unguhosiya uzungaphumi kule shelter ngoba unukelwa ngamaphara, uzungaphumi kule shelter ngoba ubalekela goma, kodwa hlala kule shelter ube yi-alternative community. Injongo yokuba kule shelter yamaphara nabogoma kube khona uHosea, ilento uThixo ufuna into yokuba babe protected, kuthi noba kuyafika izinto ezinokubenzakalisa aphakama uHosea athi nabo bazizidalwa zikaThixo. Eshelteni ke masibekwa khona uThixo akagaranti into yokuba sizoba comfortable kwi-shelter, kodwa uThixo into asithembisa yona apha kwi-shelter uthi ngiza kuba nani kude kube sekupheleni. Athi uYesu xa ephume yenhlango silandele emva kwakhe, athi uSathane kuye ukuba nguye unyana kaThixo, uthi uYesu ewe ndinguye. Ngiyamthanda uSathane ngoba uyayazi le Bhayibhile esiyifundayo ithi uzongena nalapha eshelteni ahlale nathi, amane ukusithembisa izinto ezithile, amane ukusincoma, amane ukusiphakamisa, azasinike nezikhundla kule shelter efuna sivuye simkhothamele. Uzathi kuYesu isithunywa zinikiwe, amandla zathunywa ukuba xa usiwa zize zikukhongozele. Uthi uYesu ewe ndiyayazi yonke leyo nto. Ngifuna ukuthi ke kuni apha eshelteni esikuyo ezama-refugee aphuma ekukhandlekeni, ezama-refugees akhungethwe zizifo ezingalaphekiyo, ezama-refugees angamaphara aqokelelwe ezindaweni ezithile, sazofakwa kule shelter size siyazi uSathane uzongena naye esheltini. Kodwa into ebalulekileyo akasishiyi sodwa uThixo, uthuma ingelosi zezulu ukuba zize zisisave emandleni kaSathane. Lo mfana ukhokhela usister wakhe bayenyuka intaba, njengoko benyuka ekhokhela lo mfana usister wakhe umane complainer uthi ku brother wakhe le ndawo ngihambisa kuyo ibumpy and rocky, intwana esingayenza ukuze sihambe kakuhle. Uthi ubrother wakhe ewe ndivumelana nawe, kodwa ingxaki ukuze ukuba uyakwazi ukwenyuka le ntaba le rocky and bumpy iyona kwenza ufumana indawo yokunyathela, ufumana indawo yokubambelela. Yathi mandithi kuni rhamente indawo uThixo asibeke kuyo ayikho smooth, kodwa ibumpy and rocky, into yenzela into yokuba xa sinyuka le ntaba size singajibiliki sibuye umva, kodwa sibe nendawo yokubambelela, nendawo yokubeka unyawo. Ngifuna ke masikule ntaba sikule nhlango size sihambe singoyiki, singathandabuzi. Athi nomhlabeleli ebesimvuma ndiphakathi kwamadabi andithandabuzisayo, andibangela uloyiko ishintshe namhlanje, ngoba uThixo wethu uhamba nathi and phambi kwethu ubeka ingelosi zezulu okokuba zisivikele, izoshintsha ingoma
sivakale sivuma ingoma entsha xa sihamba apha entabeni ngoba uThixo akasibeke entabeni, uThixo akasibeke enhlango abese yasishiya. Pa kwincwadi yeDeuteronomy uthi umbhali weDeuteronomy naye obesenhlango uthi mayethetha uthi ngithethile kuYehova ndiyavuma ndisukile kwilizwe elidala ngangena ezweni elisha kungathi bayambuza ngoba usahleli nathi kule nhlango ungene kanjani ezweni elisha. Ngifuna ukuthi kuwe inhlango uYesu abehamba kuyo, inhlango amaSirayeli abehamba kuyo ayizukufana nenhlango esihamba kuyo ngoku. Inhlango yethu yohlukile, kunjalo njena umuntu nomuntu nguye owazi inhlango yakhe. Kunokwenzeka inhlango yakho nguwe uqobo lwakho, uthi uyazama ukubalekela abanye abantu ucinga bayinhlango kuwe, kodwa uzibone ungathi usuke kule nhlango ngoba inhlango nguwe uqobo lwakho. Usuka njani ke kule nhlango oyiyo ekuwe ohamba nayo? Kuke kwathi ngenye imini uDavide xa kufika umprofeti uNathan ethetha naye ebekade engayiboni inhlango, inhlango ubemane ikhomba ezindaweni ezithile. Uyasondela uNathan uthi hayi Davide, inhlango odibene nayo nguqobo lwakho. Kukhona amaxesha njalo sibe senhlango, inhlango ayithina uqobo lwethu. Yiyo lento ke uDavide xa acknowledge inhlango ayiyo athi dala Thixo inhliziyo ephilileyo ehlanzekileyo ngaphakathi kwami. Sibahle xa umuntu esijonga uyancoma athi ayinokho ababantwana bahle, athi wakujonga athi le rhamente yasemakhasa yinhle ijongeka kakuhle, kodwa ukuba ngangena ngaphakathi sonzakele, ukuba ngangena ngaphakathi sifile, kodwa siyahamba njena ngoba sirhuqwa ngumoya oyingcwele. Ngifuna ukuthi kuwe uthi lo mbhali wendumiso azilahle azilalise ethunzini losenyangweni. Ithini lento lo mbhali ezilalisa ethunzini losenyangweni? Ngifuna ukuthi kuwe ithunzi awukwazi ukulibona xa kungekho ukukhanya. Ithunzi libonakala xa kunokukhanya. Ithi ke lento uGoma apha endaweni ahleli kuyo uyawazilalisa ethunzini. Bathi abalwa naye bakumfuna abambona uGoma, kodwa kwavela ithunzi yathi lento mandithi kuni empilweni yethu, enhlalweni yethu yonke, into ezosinceda isivikelo sabeni okokuba sihlale silale ethunzini losenyangweni. Yiyo lento nakwiimeko ezingahlalelekiyo nakwiimeko ezingaphilisiyo bathi bakusijonga babone siphila ngoba uThixo
usifake ngaphansi kwephiko lakhe bathi bakusijonga bangaboni thina kodwa apha kuthi babona uThixo ophilayo. Ngifuna ukuthi kuni hambani ke ngoko niye elizweni and become an alternative community ngoba kwimeko esikuyo usifihlile uThixo kwingozi esikuzo wasifihla uThixo athi amahamnqa xa esijonga ebesazi ehlala phakathi kwethu abona ama-guilders angawaziyo kodwa thi mesijonga abona uThixo kuthi. Masiphumeke ngoko siyoba yi-alternative community endaweni esihlala kuzo. Ngifuna ukuthi kuwe uzothi wakufika kwi-community abazukwamkela njengoko bebekwamkela ekuqaleni ngoba bebengakayiboni inkazimulo kaThixo kubo. Kodwa noba kunjalo fika kuleya community ube yi-community enomehluko ungazifihli aze lamaphara akhona ehlaleni zize zithi zonke inhlobo zabantu ezikhona ehlaleni ngawe ohleli esithunzini sikaThixo bambona uThixo babonakale besiza kuThixo bethi ngenxa yeza-guilders ngenxa ye-community yecawa yasemakhaza ndambona uThixo. Wathunya izithunya zezulu okwakuba zisikhongozele. Ngifuna ukuthi kuwe masizophuma siyoba yi-alternative community kwi-community esiphila kuzo uzungalibali ukuthandaza, uzungalibali ukuzila, uzungalibali igiving ngoba sikule simo esikuso njena ilento singamaKristu sisukile endaweni uThixo abesibeke kuyo sathi sakubajonga abanye abantu sacinga into yokuba abafanelekanga ukuba seduzane kwethu ngoba singabakhethiweyo. Xa sizothandaza sonke ngifuna ukuthi kuwe khamente yasemakhaza uThixo ubenakho ukuzenzela izinto zonke ngokwakhe kodwa waqonda uThixo okokuba sikhona esisidalwa esingumuntu esisondele ebuthixweni nakho sinakho kuwenza umehluko. Mhlawumbi uhleli kule ndawo ohleli kuyo njena bakunegama abakuphelona abantu basenkonzweni mhlawumbe nasekuhlaleni likhona igama abakuphelona kodwa ngifuna ukuthi kuwe mabathi bakubiza ngalo elogama zungalwisani nabo kodwa unqume ungene phakathi kwabo ube yi-alternative community. Ukube ngabe uyafika ulwa nabo ngoba bekubiza ngento ongayithandiyo uzodineka ubashiye ungabusaba ilento uThixo afuna ube yiyo. Uthi uPaulos kwezinye izincwadi lishumayele elivangeli ebusika nasehlotsheni ixesha livuma ixesha lingavumi ushumayele. Ithi ke lento mawuba yi-alternative community bazoqwasa abantu mhlawumbe abanye bakwazi ngale sifo esikuphetheyo abanye bakwazi ngohlobo oluthile ewe bazokubiza ngalezo zinto kodwa kufuna bayazi into yokuba ngesifo sakho bazothi ngenye imini bavuma ingoma ngezo nhlungu zakho saphiliswa ngoba yonke into eyenzakalayo ebomini uThixo unenjongo ngayo ukuze kube uyaphumela ingoba uThixo uthuma ingelosi zakhe phambi kwethu ukuba zisikhusele
ngifuna ukuthi ke masiphuma siyoba i-alternative community size sazi into yokuba uThixo usifihlile ngaphansi kwephiko lakhe bazothi bakusibona abantu babona inkazimulo kaThixo ukuthi ngoYesu Kristu inkosi yethu amen xa sizothandaza kuma